Iake kukilalai, tae' pada masannang penaangku. Sitandanko, e kaboro'ku, banuanna penaangku. Nang iko ritu kukamali', sae lako attu totemo, kaboro'ku. Inang iko ritu kamali', inang iko ri sae lan penaangku. Tae' senga'na tu nala penaangku, o kaboro', ikomo misa-misanna. Nang iko ritu kukamali', sae lako attu totemo, kaboro'ku. Inang iko ri kukamali', inang iko ri sae lan penaangku. Tae' senga'na tu nala penaangku, o kaboro', ikomo misa-misanna. Inang iko ri kukamali', inang iko ri sae lan penaangku. Tae' senga'na tu nala penaangku, o kaboro', ikomo misa-misanna. O kaboro', ikomo misa-misanna. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami secukupnya, dan ampuni kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami dalam pencobaan, tapi lepaskan kami dari yang jahat, karena Engkau yang punya kerajaan, kuasa, dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Tommo mambela duka o rende dio mai kaleku. Kusa'ding lendu' makarorrongna kabu', kamamaliran mamali' lako kalemu. Ilan penaangku tang kusau'mo la sibayo lindo, belanna kalemu o Rende. Pura kutangnga' mandalan, tae' duka la kupenasanni tu la dadi undinna iake ma'dinka tuo sisola. Mingsariku palaku lako kalemu, o kaboro'ku. Da mubela untampeanna moi sangtumba angkan merampoi tu kaleta. Ilan penaangku tang kusau'mo la sibayo lindo, belanna kalemu o Rende. Pura kutangnga' mandalan, tae' duka la kupenasanni tu la dadi undinna iake ma'dinta tuo sisola. Ilan penaangku tang kusau'mo la sibayo lindo, belanna kalemu o Rende. Pura kutangnga' mandalan, tae' duka la kupenasanni tu la dadi undinna iake ma'dinta tuo sisola. Ya, selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semua. Ma'kurre sumanga' langngan Puang Matua, belanna mamase pa'kaboro'na, iate mai passambayanganna anakta sia passambayangta sola nasang napebali Puang Matua. La ke'de'ki' inde te tongkonan, la male untammui tu mempelai perempuan, tataru' lako banua maserona Puang Matua, maikomi ta massambayang. Kami bersyukur kepada-Mu, ya Allah, pada pagi ini atas perkenan dan kasih Tuhan yang senantiasa kami nikmati dalam kehidupan kami, sehingga apa yang dirindukan, apa yang didambakan oleh anak kekasih kami, saudara kami, cucu kami, Suili, boleh terkabulkan hari ini. Harapan dan kerinduan selama ini melalui perkenalan, pertunangan sampai saat ini, bahwa hari ini saudara kekasih akan menerima pemberkatan nikah. Bapa di sorga, kami percaya bahwa semuanya boleh kami alami bersama dengan segenap rumpun keluarga di Tongkonan Penanian. Kami sudah berkumpul di tempat ini akan menuju ke rumah mempelai perempuan dan seterusnya akan menuju ke Bait Allah untuk ibadah pemberkatan nikah. Kami berdoa dalam perjalanan, sertai dan tuntun kami, bahkan seluruh rangkaian acara yang akan kami lakukan hari ini, mulai dari tempat ini tongkonan menuju ke mempelai perempuan sampai ke rumah Tuhan, bahkan sampai ke resepsi, sehingga semuanya boleh berjalan dengan baik. Bapa di sorga, semua orang yang boleh melibatkan diri, kami serahkan ke dalam tangan kuasa Allah, biarlah Tuhan yang senantiasa memberkati kami semua. Di dalam dan demi nama Yesus, kami datang berdoa. Amin. Amin. Masai allo tanai sisola, untannun ulelean maelo, kupeakiko la umparampo mintu'na kanan penaammu lako kaleku. Rangi mati kada tonganku, kada malambu' diong mai penaangku, langi'na lino la ussa'bi tu mintu'na, lendu' kupakaboro'mu, o rendengku. Pakaboro'ku la umpamisa' kalemu anna kaleku, pakaboro' la ussalemu ikasisolanta, o rendeng, tapamisa' tonganmo inaya, tontong kisitoe lima, mandalan kasipakaboro'santa sae lako. Tonganku mo tae'mo tau senga', iko mandalan penaangku. Tonganku mo tae'mo randanna pakaboro' malambu'ku. Moraka masussa tatingayo, nang la tontongki' sisola, tasipakaboro' sae lakona. Rangi mati kada tonganku, kada malambu' diong mai penaangku. Langi'na lino la ussa'bi tu mintu'na, lendu' kupakaboro'mu, o rendengku. Pakaboro'ku la umpamisa' kalemu anna kaleku, pakaboro' la ussalemu ikasisolanta, o rendeng, tapamisa' tonganmo inaya, tontong kisitoe lima, mandalan kasipakaboro'santa sae lako. Tonganku mo tae'mo tau senga', iko mandalan penaangku. Tonganku mo tae'mo randanna pakaboro' malambu'ku. Moraka masussa tatingayo, nang la tontongki' sisola, tasipakaboro' sae lakona. Pakaboro'ku la umpamisa' kalemu anna kaleku, pakaboro' la ussalemu ikasisolanta, o rendeng, tapamisa' tonganmo inaya, tontong kisitoe lima, mandalan kasipakaboro'santa sae lako. Tonganku mo tae'mo tau senga', iko mandalan penaangku. Tonganku mo tae'mo randanna pakaboro' malambu'ku. Moraka masussa ta dipakaboro' sae lakona. Umpetarran te batunna kulla'. Umpematasak te sulona padang. Kumua den upa' napoupa', paraya napoparaya. Inde to massola duai to la ma'tempa to mali. Tu la umpasundunmo maleppong bingka, la umpaupu'mo matarik gallang massola duai. La umpamalepongo bingka' rara nene' manganna sangka' buku to dolo panglentenan panikuan lan sundun matarik kallang lan te allo totemo lan te kulla' dirande lulangngan lan te lili'na rinding daun induk sapan kua-kua. Allo sangmai. Kulla' mangka dipelendu'. Nanai te poa'pa'na leso karuanna daluk sangpuloannanna bidang 32. Unnembong bulawan bisara malepong bingka' diong balalan ampa'. Urra'dak simatinggi bisara misabunganna diong rantean tuyu. Kumua la ditetemo aluk masero pindan sangka' mabase banawa. Gayangna te lepongan tondok tarapangna te lili'na padang ri Leatung. Simbolong mani'na rinding daun induk sapan kua-kua. Lokkon loe rara'na te padang tuo balo' dipu'tung buku-buku langngan sitammu mali' diong ballaran ampa' sidumpa kaboro' diong rantean tuyu. La dipasundun langngan lolokna la dipaupu' pendaunanna ilan te allo totemo lan te kulla' tarande lulang. Takendek sanglau eran la tume'pa sanglente' pelalang langngan te tongkonan sussarean matoto'na sia Ne' Bungkang. Kumua nalangngan la sipalisunna pala', la siparibombongna taruno, la sipase'ponna kalepak, tang la sipairisan angin, tang la sipasimboan dadinding massola duai, la lendu' rokko aluk pengkalossoran sangka' pengkadiongan. Kumua denno upa' napoupa', paraya napoparaya, domai tangngana langi', domai talutukna Batara. Domai rian mala'bi'na Puang Tinanan Tallu umpetayanni passakkena. Kumua denno upa' napoupa', paraya napoparaya, nasusi nene' manganna sangka' to dolo panglentenan panikuan. La unno'ko'i tang tena lamba' unnisungi kurapakna dai-dai. Napentionganni tallang kamban napellalundunni tille sipanapi', tang nara'ba talimpuru' tang naoko pariongan. Kurre! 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 kita satu di dalam doa. Kita berdoa. Bapa, terima kasih karena Engkau telah mengantar anak kami, pengantin pria, untuk tiba di tempat ini menjemput pengantin wanita untuk kami sama-sama menuju gedung gereja melakukan pemberkatan nikah yang kudus. Bapa, pimpin, sertai, dan antar kami semua, sehingga kami apa pun, Engkau jauhkan kami dari segala rintangan dan halangan. Engkau juga tetap memberi kami semua kesehatan yang baik, kekuatan langsung dengan baik sampai acara resepsi sebentar, ya Tuhan. Ini doa kami yang kami bawa di dalam Anak-Mu Yesus Kristus adalah Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Pamulanna tonta mane sitammu, pamulanna tonta sibayo lindo, ammu benna'i petawa mammi'mu, sola duka lindo mabalelemu. Umpaliu dika penangku. Penang melomu lako batang kaleku. Kabo inang ikomo pandin sangkalamma'ku. La ungkaboro' inang. Mangandokan misande' tu taummi, rondongi tu la umpokadai tu kadammi. Denno upa' nabarani sia tae' naragu-ragu umpokadai. Denno upa' nadadi situru' lalan pa'poraiammi. Iamote tu palakungki tu kisorong ma'tete lan tanganna Puangki Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Sidang jemaat Tuhan, mari kita bangkit berdiri dan kita memulai ibadah pemberkatan nikah Saudara Swingli dan Saudari Jenny Lestari pada hari ini. Bapak Ibu sidang jemaat yang kekasih dalam Tuhan, yang sama-sama berbahagia. Saudara-saudara sidang jemaat Tuhan, seperti telah diumumkan kepada sidang jemaat, dua hari Minggu berturut-turut, Saudara Swingli dengan Jenny Lestari akan diberkati dan diteguhkan dalam nikah pada jam ini di tengah-tengah jemaat. Mempelai dan keluarga jemaat yang berbahagia, pertolongan kita dalam ibadah pemberkatan nikah Saudara Swingli dengan Saudari Jenny Lestari saat ini adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Salam kepada kamu semua. Kasih karunia Tuhan Yesus menuntun dalam ibadah ini. Silakan duduk. Orang tua dan saudara yang kekasih di dalam Tuhan, dengarkanlah sekarang sabda Tuhan yang telah menjadikan langit dan bumi, dan yang telah menjadikan manusia itu laki-laki dan perempuan. Tuhan bersabda, "Tidak baik kalau manusia itu seorang diri saja. Aku akan membuat penolong baginya yang sepadan dengan dia." Sebab itu, janganlah saudara-saudara meragukan apakah nikah itu berkenan kepada Tuhan. Sabdanya memberitakan kepada kita bahwa Allah sendiri telah menjadikan untuk manusia yang pertama seorang perempuan dan sudah membawa kepadanya untuk menjadi istrinya. Dengan itu Allah hendak menyatakan bahwa juga sekarang Dialah yang menghubungkan seorang laki-laki dengan seorang perempuan. Yesus Kristus yang menyebut dirinya sendiri mempelai jemaat-Nya dengan menghadiri pernikahan di Kana, telah menunjukkan dengan berkat-Nya bahwa Ia sedia menolong orang yang menikah. Allah telah menjadikan laki-laki dan perempuan begitu rupa supaya sama-sama akan membentuk suatu persekutuan yang kuat dan benar di dunia ini. Dengan demikian, mereka akan berdiri teguh dan benar di tengah pencobaan hidup. Mari kita memuji Tuhan, PKJ 159. Pada hari ini hadir di hadapan Tuhan dua hati yang berjanji. Manusia tidak berdaya menentukan hidupnya. Tapi jika Engkau izinkan, bahagia miliknya. Berkenanlah Kau kiranya memberikan berkat-Mu, agar dalam rumah tangganya nama-Mu dipujinya. Sidang jemaat yang berbahagia, mari kita bangkit berdiri. Kita mendengar, mengaminkan, dan melakukan perintah mengasihi dari Markus 12 ayat 29 sampai 31. Perintah mengasihi. Jawab Yesus, "Hukum yang terutama ialah, dengarlah, hai orang Israel. Tuhan Allah kita, Tuhan itu Esa. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dan dengan segenap akal budimu, dan dengan segenap kekuatanmu. Dan hukum yang kedua ialah, kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri." Jawab Yesus, "Hukum yang terutama ialah, dengarlah, hai orang Israel. Tuhan Allah kita, Tuhan itu Esa. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dan dengan segenap akal budimu, dan dengan segenap kekuatanmu. Dan hukum yang kedua ialah, kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Tidak ada hukum lain yang lebih utama dari kedua hukum ini." Yang Maha Kasih, yaitu Allah. Maha Kasih, yaitu Allah, Allah pengasih pun bagiku. Aku selamatlah oleh kasih-Nya, oleh kasih-Nya kepadaku. Orang tua dan saudara yang berbahagia dan dikasihi Tuhan. Kita akan melandasi ibadah pemberkatan nikah hari ini dari firman Tuhan yang akan kita baca dan renungkan bersama. Kitab Kejadian pasal 2 ayat 18 Dan ayat 21 sampai 24 menjadi bacaan kita pada hari ini. Mari menyiapkan hati dan diri kita untuk diteguhkan firman-Nya. Kita mohon hikmat Tuhan dalam doa, kita berdoa. Ya Allah, Bapa yang Maha Kasih dan Maha Murah di dalam Yesus Kristus, Allah sumber kekuatan dan penopang hidup kami melalui kuasa Roh Kudus. Segala pujian dan syukur kami panjatkan ke hadirat-Mu yang kudus pada hari ini, ya Tuhan, di mana Tuhan menganugerahkan kebahagiaan dan sukacita besar kepada kami semua saat ini. Tuhan Allah berfirman, "Tidak baik kalau manusia itu seorang diri saja. Aku akan menjadikan penolong baginya yang sepadan dengan dia." Lalu Tuhan Allah membuat manusia itu tidur nyenyak. Ketika ia tidur, Tuhan Allah mengambil salah satu rusuk daripadanya, lalu menutup tempat itu dengan daging. Dibangunnyalah seorang perempuan, lalu dibawanya kepada manusia itu. Dibangunnyalah seorang perempuan, lalu dibawanya kepada manusia itu. Lalu berkatalah manusia itu, "Sebab itu seorang laki-laki akan meninggalkan ayahnya dan ibunya dan bersatu dengan istrinya, sehingga keduanya menjadi satu daging." Bersatu dengan istrinya, sehingga keduanya menjadi satu daging. Amin. Firman Tuhan. Shalom. Nah, te gambangna masannang ki' te allo ke la. Ya, apalagi pengantin le. Biasa nakua to mui ma'tontonmi ki' sipacar ke menikah ki' nang den bang rasa gugup. Ya, senyum-senyum dolo na masannang rangi kadanna Puang Matua iatu mangka dibasa sia la tanannung. Orang tua dan saudara yang kekasih, penolong yang sepadan. Penolong yang sepadan. Kalimat yang sangat bermakna dari perikop pembacaan kita pada hari ini. Ada ungkapan, Bapak Ibu dan sidang jemaat, yang sering kita ucapkan kepada sesama kita manusia dengan mengatakan orang gaul atau manusia gaul. We bundang liko sulamu le. Wah, iyo, susah orang gaul lah. Mengapa? Karena kita manusia adalah manusia yang suka bergaul. Iamoto na dikua kita adalah makhluk sosial. Sungguh menyenangkan, Bapak Ibu Saudara, bagi kita bila kita bisa bertukar pikiran, bisa berbagi pengetahuan dengan orang lain, atau berbagi kasih sayang. Seperti Jenny dan Sungli hari ini yang bersatu untuk berjanji membagi kasih sayang mereka sepanjang hidup mereka. Sehingga memang, Bapak Ibu Saudara, tidak ada satu pun manusia di dunia ini yang bisa berkata kumua, "Bisa bangna' aku tuo misa'." Tidak ada satu orang pun yang bisa hidup tanpa Tuhan, tanpa Tuhan dan tanpa orang lain. Namui takua bisa bangna' aku na male misa-misa torro. Namui lanna' pangala' misa-misa, tapi benarkah demikian? Karena bukankah waktu dia lahir, dia lahir dari seorang ibu, toh? Jadi dia sudah membutuhkan orang lain, ibu. Dia diberi nafas kehidupan oleh Tuhan, Sang Pencipta kita. Dia besar karena dia dibimbing dan dihidupi oleh orang tua. Jadi namui dewasa miki' takua bisa bangna' aku misa-misa, tapi tetap bahwa kita pasti pernah dan akan selalu membutuhkan orang lain. Terlebih Tuhan, Sang Pencipta kita. Iamoto nakua itu kitab Pengkhotbah pasal 4 ayat 9, tidak baik berdua, berdua lebih baik daripada seorang diri. Berdua lebih baik dari seorang diri saja. Dari pembacaan kita saat ini, Tuhan Allah dengan rahmat-Nya, Kejadian pasal 2, menciptakan pendamping bagi Adam. Adam adalah manusia pertama, sehingga memang mulai dari penetapan pernikahan tadi di awal yang kita dengar, kita baca, sejak awal Allah menciptakan langit, bumi, serta sekalian isinya dan manusia pertama, Allah telah berkenan kepada pernikahan. Itulah dasar teologi, dasar iman kita, Bapak Ibu, kumua, oh iyo le, ternyata tempon dio ia mai. Tempon pamulanna langi' lino inang napassakke ia Puang Matua tu rampanan kapa'. Pernikahan pertama adalah pernikahan Adam dan Hawa. Allah menciptakan pendamping bagi Adam dengan cara yang unik, yang penuh kuasa dan kasih. Seorang penolong yang sepadan, sama-sama manusia yang kodrat dan kedudukannya sama. Iamoto na tae' na dipassibali binatang. Sekalipun dolo mo dadi tu hewan atau binatang, namun Allah dengan rahmat-Nya tahu siapa yang sepadan, siapa yang seimbang, siapa yang serasi untuk berpasangan dengan Adam. Manusia juga. Sehingga sangat tidak benar kalau ada orang yang misalnya memilih hidup bersama dengan binatang. Nang dikua ia padanta siamo rupa tau. Hawa atau istri Adam dijadikan Allah menjadi penolong yang sepadan. Di dalam ayat 18 tadi jelas, penolong yang dekat dengannya, sehingga dikatakan kalau kita sudah sah menikah sebagai suami istri, kita menjadi satu daging, bersatu. Sikalamma' tongan miki'. Ianna den da'dua penaa te mai ko dipamisa' tonganmo penaanta sola baineta, muaneta. Sudah bersatu, satu rumah, satu ranjang. Ya, sehingga tidak sah kalau orang belum menikah sudah satu ranjang, toh? Atau tidak menikah lalu satu ranjang. Yang sah itu dengan suami atau istri sudah sah menikah atau dengan anak. Seorang istri yang serasi. Allah tahu Hawa, manusia yang diciptakan juga ini, serasi menjadi pasangan bagi Adam. Iatu Jemi sola Singli, pempirang-pirang kama pembinaan, dikua mengapa ri mimorai mo menikah. Apa sudah cocok, sudah serasi, sudah mendapatkan kesepakatan. Kue sicocok tongan pate ia tongan mate la pilei. Ada keserasian, kecocokan, sehingga menjadi sebuah makna bahwa inilah penolong saya yang sepadan dengan saya. Dan itu disyukuri kepada Tuhan sebagai karunia berkat yang besar dari Tuhan. Karena sebesar apa pun usaha kita sitandan, kumua na kami siamo kami sitandan, ba'tu na dolo mo kami sitandan nene'ki tomatuangki, apalagi dikua sekeluarga piki'. Tapi tetap ingat bahwa Allah yang sangat berperan, bahkan yang paling utama berperan dalam pertemuan, perjumpaan antara seorang laki-laki dan perempuan. Sehingga ia bang kitole-tole lako Jemi sola Singli, Puang Matua tu mpassitammukomi. Ia duka mato na Puang Matua mpassiporekomi. Satukan kamu dalam ibadah pemberkatan nikah hari ini. Oleh karena itu, Bapak, Ibu, dan mempelai, saudara, orang tua yang kekasih, kebahagiaan dalam rumah tangga akan selalu nyata ketika kesepadanan itu terlihat dalam hal saling membimbing, saling menghargai, saling menolong, dan menetapkan setiap pilihan yang baik secara bersama-sama. Nah, jadi tae' tu ma'kada misa bang. Nah, kua Jeni, oh, iari to tongan, iari to, iapi aku to kumurai, pokoknya iapi to, atau sebaliknya. Tapi selalu menetapkan setiap pilihan dengan baik secara bersama-sama, karena dikua munina sepadan mako mele. Kalian sudah menjadi penolong sepadan yang seimbang. Tidak ada yang lebih tinggi atau lebih rendah, sepadan di hadapan Allah. Saling peduli yang harus berlangsung terus-menerus sampai hanya maut yang boleh memisahkan. Jadi, tae' na dikua ganna'mo ke awal-awal bangmi ta sepakat ba'tu sipakaboro'. Tapi dikatakan terus-menerus, tak lekang oleh waktu sampai hanya maut yang memisahkan. Untuk dilindungi dan dekat dengan hatinya untuk dikasihi. Nah, iamoto na biasa maleki' siambe-ambeki'. Sedangkan tu sipacar na siambe-ambe, apalagi ke mangkamo ko menikah do siambe-ambe ompong kita. Kan natiro tu kan, sipakaburung tongan ia tinde, ba'tu sibergandengan tangan. Karena kami sola papa'na, io manna pi Mangkasa biasa kisitammu kan kisigandeng tangan saba' mataku' rakan moto macet. Kaya nende lu kampung sikambelang ngomi ile. Bukan tapi iwang saya kelami i banua. Ya, jadi di bawah lengan itu juga bisa kita maknai bahwa untuk dilindungi, dikasihi, karena bagaimanapun juga kodrat wanita itu adalah dia punya fisik yang lebih lemah dari laki-laki. Dia dilindungi dan kasih. Ya duka mo to, na den duka to ma'anakan istri, kumua ianna tama tu baine tama gereja, io pa sebelah kanan. Pa ianna situka' amo dao, io mo sebelah kiri, karena nakua, nombar ka kamu miko, nakusanging ke lokum alingka, nang mipayo kiri bainemi. Nah, itu juga kan maknanya. Dilindungi, kemudian dikasihi, didampingi. Laki-laki menjadi penolong, pelindung bagi istrinya, dan demikian juga sebaliknya, istri menjadi penolong bagi suaminya dalam banyak hal, saling melengkapi satu dengan yang lain. Jadi selalu kita ingat kata penting sepadan, saling menghargai, menghormati, dan mengasihi. Saudara Swingly dan Jenny, kamu adalah manusia yang diciptakan Allah menurut gambar-Nya. Bahkan kita semua diciptakan untuk menjadi penolong yang sepadan, baik kepada suami atau istri kita maupun kepada orang lain. Pernikahan adalah hal terhormat yang harus dihargai. Bayangkan Jenny dan Swingly dipamar-ara tu matinde pernikahan. Ingat bahwa itu adalah kegiatan acara yang sangat terhormat. Sara' kapua rambu tuka' ke kita, tapi dipokasiri' tongan ke kita torroan Toraya. Dipomasannang tongan, dipoparannu tongan. Jadi Swingly dan Jenny, buktikanlah itu ke depan bahwa kalian menghormati pernikahan itu dengan tetap menjaga kesetiaan, cinta kasih dalam kehidupanmu sampai selamanya. Dan senantiasalah hidup takut akan Tuhan, sungguh percaya bahwa Allah yang berkuasa, berkenan dan memberkati. Allah yang berkuasa telah menciptakan Swingly dan Jenny melalui orang tua. Allah juga yang berkuasa menetapkan pernikahan itu, memberkati pernikahan itu dalam ibadah pada hari ini. Karena itu Swingly dan Jenny dan kita semua yang berbahagia, selalu ingat bahwa kita semua ini sama derajatnya di hadapan Allah. Kita semua diciptakan menjadi penolong yang sepadan bagi suami, istri, anak-anak, dan juga bagi orang lain. Mari memberi diri untuk dipersatukan di dalam Tuhan agar kita semua dapat dipakai Allah menjadi alat anugerah-Nya bagi dunia ini atau di mana pun kita berada. Peliharalah kasih itu, peliharalah pernikahan dalam kesetiaan, saling memberi diri dalam keterbukaan. Jalani suka duka, sakit sehat dengan tetap setia, menolong satu dengan yang lain. Matius 19 ayat 6 berkata, "Apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan manusia." Tetaplah bersatu selamanya, andalkan Tuhan. Tuhan memberkati Jenny, Swingly, dan kita semua untuk senantiasa menjadi penolong yang sepadan. Ada amin? Amin. Terus semangat. Orang tua dan saudara yang kekasih, kita akan masuk dalam peneguhan dan pemberkatan nikah. Mempelai laki-laki dan perempuan, Swingly dan Jenny, dalam nikah Allah mempertanggungjawabkan kepada kita suatu tugas, yakni membentuk keluarga. Sebab itu, hendaklah kamu mendidik anak-anak yang dikaruniakan kepada kamu dalam pengenalan yang benar dan takut akan Tuhan. Sekalipun dalam nikah kamu akan menanggung salib dan akan menemui untung atau malang dalam dunia yang telah dirusakkan oleh dosa. Namun percayalah bahwa dalam Tuhan terletak perjanjianmu dalam Kristus. Hendaklah kamu mengetahui bahwa Allah menghendaki supaya kamu hidup menurut sabda-Nya. mengabdi kepada-Nya dengan keesaan percaya dan bekerja sama dalam pengasihan serta tolong-menolong dalam keperluan hidup. Kedua mempelai disilahkan berdiri. Mempelai laki-laki, Saudara Swingly, hendaklah engkau mengasihi istrimu dengan kasih yang benar, sebagaimana Kristus mengasihi jemaat-Nya. Selaku kepala keluarga, hendaklah engkau memberi hormat yang patut kepadanya, menghibur, melindungi, dan menolong dia. Hendaklah engkau melakukan pekerjaanmu dengan setia dan menolong yang berkekurangan untuk kemuliaan Allah. Mempelai perempuan, Saudari Jenny Lestari, hendaklah engkau mengasihi suamimu sebagaimana engkau dikasihi oleh Yesus Kristus, supaya engkau menjadi contoh dalam melayani dengan kasih. Hendaklah engkau setia mendampingi suamimu dan memberikan tempatnya yang patut sebagai kepala keluarga. Hendaklah engkau mengerjakan kewajibanmu memelihara rumah tangga dan selalu berdoa supaya dalam rumahmu nama Allah dimuliakan. Sebab itu, Saudara Swingly dan Saudari Jenny Lestari, hendaklah kamu takut akan Tuhan dan carilah damai dan anugerah dari Dia senantiasa dalam doa dan membaca Alkitab bersama-sama. Disilakan kedua mempelai berjabat tangan. Bunganya ditaruh saja dulu di kursi. Disilakan berjabat tangan dan menjawab pertanyaan berikut di hadapan Tuhan dan jemaat-Nya. Tonganni le, mangaku kumba tongan te. Saudara Swingly, mengakukah engkau dengan sungguh di sini, di hadapan Tuhan dan jemaat-Nya, bahwa engkau telah menerima Jenny Lestari yang tangannya engkau pegang menjadi istrimu? Karena itu engkau tidak akan pernah meninggalkan dia, dan bahwa engkau mengasihi dia dalam untung atau malang, dan hendak memelihara dia seperti seorang Kristen yang setia harus berbuat kepada istrinya? Saudara Swingly, apakah engkau mengaku? Ya, saya mengaku. Terima kasih. Saudara Jenny Lestari, mengakukah engkau dengan sungguh di sini di hadapan Tuhan dan jemaat-Nya bahwa engkau telah menerima Swingly yang tangannya engkau pegang menjadi suamimu? Karena itu engkau tidak akan pernah meninggalkan dia, dan bahwa engkau mengasihi dia dalam untung atau malang, dan memelihara dia seperti seorang Kristen yang setia harus berbuat kepada suaminya. Saudari Jenny Lestari, apakah engkau mengaku? Ya, saya mengaku. Terima kasih. Saudara Swingly dan Saudari Jenny Lestari, taruhlah dalam ingatan kamu firman Tuhan ini, Matius 19 ayat 6, yang telah dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan manusia. Yang telah dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan manusia. Amin.